Afishia pat the Bibiara was shemi. Onyamiama fe ako apro ababetroyin. Ketrema daya bodrim ama mujedi emu afusane. Nipa kakra bi ne hu 2020 awiye. Na nshira kasa for ade se me no ye ka ho. Jiri se bronya yi onyamiama wo ye nshira. Obi ye shira wa na wo so wo shira obi. Idin dia drum mensa. Eda was say fi March. Washemi aba betri sabre nyame shira wo. Ne washiri bia wan hye wanamu. Afutu kakra mpesa me de ma obronya ni say. So obi ache wade ana wache obi ade a. Wa receive ye ma wani so wate. Ebi na nka pa de kese. Nya me kan chon sa de kese na wo pen sa wa ho beso a toma wo ho. Sa wa ho nsunso e ma bo mfu nipa na wan to ama wo. Because wa wodo mu kra wantini anto. Obi ne ntoma. Se nyame ehira na mmere ne duru ha na wato ama wo. Ade wonya ne me no. Empanifo ka se de wo do nsem e na wo de ma. Enti so mu akoma pam na shira ba bi efiri baaye na wo be ye nhira. Na wotwin mwanwa bebre e kire se emfie mienu na wona wotwin mu. Efie na joda e kosi ya woda 2020. Efiri Friday echo 2021. Na se mwanwa so bebre ene pa bebre na onyame e wo ma me wo. Last week here ade bi e wo Habakkuk chapter 2 verse 3 ene nyame adomode ya bebre Habakkuk 2:4. Na 2021 onyame pese me no ye ade bi obesi ye ni da ho e wo nema bi hu na ye hu na ni munyam na watini akurekura na afia sa akwa apra beto ye bi fa Bible na bi ho na ye hwe ne onyame asem ka Habakkuk 2:4 o say hwa oponefo ekra ehurihuri entene e woni mu na otene ni die onam ne no kredi so ena obetena se hallelujah. Hear me English, you know. Also see, the enemy is puffed up. His desires are not upright. But the righteous person will live by his faithfulness. Amen. Also righteous person, you know. After 2021, we will live by our faithfulness. You're not credit any other better than 2021. Now, go ahead and say no credit in 2020. It's not any baby and did I Family enko na shemu kena also wonderful no na krekra every entene woni mu English no also he's puffed up, he's not upright onya na bi se wo beseson enhwe ni ma bi obonefo no de dada wo na ka se de wa seson du kodi na chi wo wie yemu na wo ko wo se yemu ani gwase mu ada be wo je se wo jai Kristo eche kodi na chi no na je se wo wie na aba na kuma free when me ntia ope so obekun ye 2020 so amasa ope ye ni ngwase so amasa e bia mane aye famu no ni nyina chi no onyame de ya bedrum pempen so ya enye na ni je wo enti na kuma ni free free woni mu entine woni mu of boy ho po about 2021 but onyame se ekwanya me no ye beka so di obonefo no so. And say ye bedi no kole. O say ye no kodi e be ma ye atenase. Our faithfulness, we will live by our faithfulness. Enya no kodi. Enya se wo de obre e hye Kristo mu. Enya se wo de wo ho ato asafo wurade so nya. Cause the moment I obejam, I want to be more for no enya me no. Until 2021 dey tie. O see ye no credit e be ma ye tenase. No credit na ma ye tenase 2020. Opim to ye benkum ni ye nifa ai bia nkan ye no. Obonifo no hye bebre onyame ekura ye mu no. Sa no credit no onyame se no na be ma ye tena 2021. Eno na be ma ye hunu onyame ani monya. Ye First Peter 5:8. O se obonifo no obubom se jata obi amene no. Obi amene no. Now so in Shanka Abrade say, ye no credit ye better na for 2021. Ye no credit e besi ye. Ye no credit ye nwu. Ye no credit ye bekwa ye ni mu abrabom. 2021 simple. Onyame say ye no credit ye better na say. Sa se mi na me di jam.
So ufa asemi ya yebe share 2021. Na 2021 obedi adanse bebre. So pese burunya sign ko ba betu bie ma. Onyame se wo knock the DNT. Eno na be pamo bone for the free engine. So wo ma bone ne kan ye eba wo mu a. Ne yakakodi na from because se ne kra huru wo mu. On pediat no. He's puffed up. He is not upright. Until the moment I be yes sabino, near coding a line or so. A baby a chill near ye blame me. But no credit, no fat show bag or bag now they 2021 more. For no crediation. Now be who said when you may no quaffle. But who said what don't want to so I didn't have it here one ye. It's when you make home. Me who 2021 what it. Na wa yekese na nyame ani munyama yekese na nwosra na yekese na adom na yekese na nkuni mudie na yekese na yebebum ne akase mo ewrade nia wa yedos ye de na yeyi ama nyame ka ho da se ne yebesen hia afihia pa afiko metoye emfa nkuni mudie enkwan ene hira enkoso emre yenda amen.